Collacies, collacios, equí subiendo'l puertu de la Cubilla, nel conceyu Chena, mirai el Valle del Huerna, qué guapo. Una contorna guapísima, espectacular. Esti ye'l Valle del Huerna, equí nel conceyu Chena, subiendo'l puertu de la Cubilla. Venga, sigo, hasta agora. Mirai qué puertu más escénicu, esti de la Cubilla, nel conceyu Chena. Unes vistes perguapes. Y, como vos digo, un puertu mui escénicu. Sigo ehí, hasta agora. Equí toi rematando el puertu la Cubilla, un puertu perduru, de categoría especial na Vuelta a España, pero mirai qué contorna más guapa. Esti parque natural o reserva de les Xouviñes. Les Xouviñes aquí, qué guapo. Mirai qué contorna. Toi aportando ya a lo que ye el puertu la Cubilla. Un puertu, mirai, son 27 kilómetros, na menos, 27 y picu. Ye duru, ramples constantes. Y aquí tamos ya. Ahí ta. Tamos aportando ya. Aquí ta tovía lo de la meta de la Vuelta, mirai. Cuando aportó la Vuelta a España. 1683 metros. Ehí lo tenéis ya, el cartelucu. Ya tamos. Aquí ta. Puertu la Cubilla. Vaya guapo. Bueno, collacios, hasta aquí el vídeo de güei. Afayaréme que vos prestará. Ta llueu, ta llueu.